body love. Bien, la première fois que j'ai entendu la musique de Gladys, vraiment ça m'a séduit parce que c'est d'entendre tout d'abord cet apport créole, cette musique, ces rythmes des Antilles, de la Guadeloupe, et aussi le rapprochement avec la diaspora, qu'elle soit de l'Afrique, aussi de Chicago où elle habite, où elle a baigné dans le milieu du blues. Tout ce fusionnement, c'est quelque chose qui m'a beaucoup séduit. Et malgré tout ça, malgré depuis le temps qu'elle est à Chicago, elle a toujours tenu aussi à faire honneur à sa culture créole. Et dans sa musique, on trouve le quart, on trouve aussi les apports de la musique de Chicago et aussi celle de l'Afrique, parce qu'on entend les sonorités un peu mandingue, un peu bantou, même aussi celle de Cuba, ça sonne un peu des fois argentin. Donc il y a toute une palette, c'est très très ouvert. Et donc c'est cela qui m'a séduit, c'est pour ça que vraiment j'ai voulu participer. Quand elle m'a parlé de son projet, ça m'a séduit. Et j'ai voulu participer à ce projet, à cette musique qui est grande, qui est une grande musique, une musique de l'avenir, une musique destinée à sauver au peuple, à réunir en fait toute une diaspora. On the Chicago scene, we had an occasion to work and have common friends, musicians, and Coco's playing was outstanding to me. And when it came to the realization of bringing the project to birth, he was the first man in my mind. Sacred language, the music, the sound of the spheres exists with or without us. You know what I mean? So that makes you stay humble, have some humility, and have some appreciation that somebody let you in. A human being always goes back to where he comes from. No matter where you travel, no matter what experiences that you will live through your life, it all relates to your roots. You can travel all over the world and meet thousands of different cultures and people, but person is always drawn to his essence. We keep track of all the aspects of black music. We're talking reggae, gospel, hip hop, jazz, swing, ragtime, samba. This is vast. Gladys's song, if I were to, Gladys is expressing her root. I lived in Europe, I lived in America, spent a lot of time in Chicago, and no matter, in spite of the time that I spent away from home, the Creole and the Caribbean rhythms have always been a part of my heart.
here to take.